peel up my bloodclaat cocky. Yuh easy a cheap bloodclaat Chinese made bloodclaat cocky dis. My cocky a original like a Clarks. Mek a bloodclaat Germany. Prototype, only one was made. Fucking out a yuh money. Yuh see all dem likkle bloodclaat likkle bwoy deh a road, unu can trick and feel up dem cocky. Eh? Dem a big massive bloodclaat dinosaur, elephant bloodclaat trunk cocky. Weh? Don't talk to mi. Fucking out a, yeah, don't open yuh mouth. Don't seh a word. Yuh have a right fi flabbergasted and cat got yuh bloodclaat and yuh cyaan seh nothing. Weh? I feel a bloodclaat cocky yah. Dem a big monster bloodclaat, extra, extra large cocky yah weh mi have, can work like condom. Di last time yuh fuck a two bloodclaat bag mi haffi draw off, a two 9 by bloodclaat 14 bag. Weh dem put 5 pound flour, mi haffi draw off and shove up mi hood. Hood big, extra large. Eh. A cheap bloodclaat hood dis yah. Dis yah a England bloodclaat hood, England made like a Clarks. Germany made. Yuh mean seh a Taiwan and Japan and Chinese dong dang dong ba bang dong zang ba bang dong dang dong hood dis yah. If yuh cyaan bloodclaat drop one 400 US fi just look pon di head, just look, mek mi gi yuh one, show one view a head a mi cocky. Weh? Nuh chat to mi. Lip up. Weh?